Kejadian di Gunung. Mobil Innova warna abu-abu plat BG seri Lubuk Linggau, tapi belum diketahui identitasnya. Kayu roboh. Tinggal ya. Min, lapor Min, kejadian Min di Gunung Kayu Roboh Min, menimpa ada mobil Innova Ribbon plat BG seri Lubuk Linggau. Ini Min. Tiga orang Pak. Tiga. Tapi caknya meninggal tuh Pak.